Lam, sgiliau da, cyfle i groesi ar ei drodd dde. Rhy bell falle i Elliot Evans. Bach o lwc gan Evans i dderbyn y bêl nôl, Rhys yw hwn. Rhys at y postyn bellach, Lam yn ei ffenio i lawr, a mae'n cael ei harbed gan Dave Roberts a'r cyfle gorau i'r myfyrwyr yn dod wedi cwarter awr. O, camgymeriad erchyll gan McCarthy yn cyflwyno'r bêl i Cafana. Mae Toby Jones yn derbyn y bas, ond mae Llandudno falle yn rhy araf wrth gymryd mantais. Ryan Edwards yw hwn, Toby Jones yn cynorthwyo, Edwards ar ergyd ar arbediad gan Fuller. Ond beth yn y byd oedd yn mynd trwy feddwl Kyle McCarthy. Danny Shaw a Taylor yn cadw'r bêl mewn, nath yn dda fyna, ond Will Evans yn effro ac yn dwyn y bêl, cyfnewid pas gyda Jordan Lam. Evans ac Elliot Evans, o mae'n arbediad rygorol ac yna'r rosgrow. O, campus gan Dave Roberts yn y gôl. Evans mewn i'r cwrt Cosby ar draws y cwrt bach. Ond yr arbediad gan Dave Roberts yn wych o ergyd Elliot Evans. Evans wedi bod yn eitha amlwg yn yr 20 munud agoriadol, a mae'n cyfnewid pas unwaith eto. Will Evans! O, nath e ddim dal hi'n iawn. Wel, cyfre eiraidd arall i'r myfyrwyr. Toby Jones ar ei drod chwith. O, mae'n taro'r bar! Ond dwi'n credu falle bod Fuller wedi cael cyffyrddiad iddi. Yr agosaf mae Llandudno wedi dod at gôl. Cic rydd Toby Jones a'r bêl yn taro'r bar. Hughes. Dyma Toby Jones. Jones, ergyd! O, arbediad da! Gan Fuller yn y gôl. Yn taflu hynna'n ar draws y gôl. Yr ergyd yn unerthol trod chwith Toby Jones. Williams. A Toby Jones. Jones, a dyma Danny Taylor. Tri yn disgwyl amdani. Hughes yw hwn, mae'n gwyro, ac unwaith eto mae Fuller yn arbed y myfyrwyr. Taylor yn ei thynnu nôl. Hughes oedd ar ergyd, nath i wyro yn angyredig, ond Fuller unwaith eto i'r adwy, i'r myfyrwyr. Evans, derbyn y bêl oddi wrth Lewis. Opsiwn tu allan iddo fe yw Dylan Rhys, mae'n parhau a'i rediad. Gwych gan Elliot Evans. Evans ar draws wyneb y gôl. Baker! Yn rhoi myfyrwyr ar y blaen. Ar yr awr yn Stadiwm King Coed. Ond y gwaith creu i gyd gan Elliot Evans. Y croesiad ar draws wyneb y gôl. Ac yno yn y fan ar lle. Oedd Chris Baker i rwydoi drydydd glor o'r tymor. Rhys, sgwar at y sgoriwr. Baker at Lam. Lam yn rhedeg at Taylor. Ac yna'n ergydio! Heibio'r postyn, Jordan Lam. Heb sgorio tymor hwn. Wedi bod ar dan y prynhawn yma. Joyce. Yn bwydo Ryan Edwards. Pedwar yn disgwyl am y croesiad. Mae'n croesiad da teg at Williams! O, yn ei beniad heibio'r postyn i ddwylo ar ei ben. Yeah, it was always going to be a tough game today. We've had 4 games in a week. The boys were very tired, but I thought they were fantastic. Last week I criticised them regarding the performance, even though we won today. The performance was there. I thought we were excellent at times. Dominated a very good Llandudno side who set the early pace for the season, and the goal that we scored through Chris, Dave, their keeper, pulled a phenomenal save off in the first half. How that's gone, I don't know. And even in the second half, you know, there's times where we should score and make it easier for ourselves. We didn't, but I just really pleased the way the boys adjusted to their intricate shape today. Chris, a third successive defeat. Did you think you deserved anything out of the game? I did actually, yeah. I thought the first 20 minutes belonged to them. Once we settled a little bit, we played a new way today, and I thought the second half in particular, we had chances to go ahead before they did. Probably deserved something out of the game, whether it was the win or not, but certainly something out of the game.